Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, pan oedden ni'n dechrau dod allan o'r lockdown, dwi'n cofio Robin yn deud wrthai, dyw Robin ddim yma bore 'ma, dwi'n cofio Robin yn deud wrthai, dwi newydd wrando ar y bregaeth yma, mae rhaid i ti wrando arno. Mae'n bregaeth gan, a mae rhai ohonoch chi'n mynd i chwerthu nawr, gan Brian Zand. A digwydd bod, yr un pryd, oedd Trey yn dweud, mae rhaid ti ddechrau y llyfr yma gan Brian Zand. Ond anyway, ni ddim mewn i llyfrau Brian Zand bore yma. Dyna ni cael digon o hynna dros yr wythnosau diwetha. Beth oedd yn y bregaeth yma? Oedd e'n sort of dod allan o'r lockdown a pobl yn trio ailafael mewn cyfeiriad a gobaith. Ac oedd y bregaeth yma'n dweud, dych chi ddim angen car newydd, dych chi ddim angen tŷ newydd, dych chi ddim angen job newydd, cariad newydd, gyrfa newydd, hobi newydd, conservatory newydd, beic newydd, ffôn newydd, teledu newydd. Dych chi ddim angen yr holl beth yma. Be chi angen yw gobaith newydd. A dyna, da ni yma i gyhoeddi bore yma ar Sul y Pasg. Dyma di angen mwyaf pob un ohono ni, ydy gobaith. Chybod, allwn ni fyw heb gar newydd, allwn ni fyw heb job newydd, cariad newydd, gyrfa newydd, hobi newydd, conservatory newydd, beic newydd, ffôn newydd, teledu newydd. Ond mae gobaith yn wahanol yn dydy. Mae pawb angen gobaith yn dydy. Da ni angen gobaith i ddal gafael arno fe. A heddiw, ar Sul y Pasg, i ni fel Cristnogion yn dathlu bod gyda ni obaith. Bod gyda ni rhywbeth go iawn allwn ni afael arno fe sy'n gallu rhoi cyfeiriad i'n bywyd ni, sy'n gallu rhoi gobaith i ni, hyd yn oed pan mae popeth arall yn syrthio yn ddarnau. A mae atgyfodiad Iesu yn rhoi gobaith go iawn i ni, oherwydd bod e'n obaith sy'n seiliedig ar rhywbeth solid sydd wedi digwydd go iawn. Nawr, yng Nghymru, da ni'n aml yn clymu'r gair gobaith gyda un o'n hoff eiriau ni fel Cymru, sef, beth yw'n hoff air ni fel Cymru? Hiraeth. Chyfod, hiraeth. Mae'n air da yn dydy, ond mae'n air sy'n bach yn overplayed yng Nghymru yn dydy. Chyfod, da ni'n defnyddio fe yn rhy aml. Oherwydd weithiau, da ni'n gallu cymysgu gobaith a hiraeth lan gyda jyst rhyw syniadau sentimentalaidd, chybod? A da ni'n gweld hwnna yn cael ei gymysgu mewn gyda'r syniad o nostalgia, yn dydy? Mae nostalgia yn rhywbeth apelgar, ond ddim rili'n helpu ni allan, na di. Tybod, dyna sy'n tu ôl y slogan o Make America Great Again, ynddo fe? Rhyw syniad, rhyw hiraeth i gael mynd yn ôl i rhyw oes sydd wedi bod. Dyna sy'n tu ôl obsesiwn fi gyda Oasis. Ydy nostalgia, ynddo? Tyfod, rhyw fath am gael mynd yn ôl i'r 90au pan o'n i yn teenager a heb unrhyw gyfrifoldebau. Am gael mynd nôl i'r 90au, pan o'n i'n cael deffro yn y bore a ddim yn goffod ymladd dros pwy yn cael y powlen olaf o Rice Krispies. Chyfod, a da ni gyd yn neud un peth yn dydyn. Da ni gyd yn gallu meddwl bod gobaith yn linkt i hiraeth a meddwl, sa'ch ni jyst mynd yn ôl i fel oedd hi. Sa'ch ni jyst mynd yn ôl i rhyw oes air da ni falle yn cofio. Ond mae gobaith Cristnogol yn wahanol. Mae gobaith Cristnogol lot gwell na unrhyw beth mae hiraeth a nostalgia yn gallu cynnig. Achos mae gobaith Cristnogol ddim yn seiliedig ar yr hyn a fi, ond mae'n seiliedig ar addewid o'r hyn sydd yn dod. Sef fod Iesu yn dod yn ôl, a mae e'n mynd i sefydlu i deyrnas yn berffaith. Ac oherwydd yr atgyfodiad, da ni wedi cael blas o sut fydd pethau yn y diwedd. Da ni wedi cael rhagflas o sut fydd pethau yn y diwedd.
Ac ar ôl I flasu fe, ar ôl gweld atgyfodiad Iesu, ar ôl gweld fod hyd yn oed marwolaeth yn cael ei drechu, ar ôl I flasu fe, da ni'n meddwl mae hwn yn rhywbeth da. Dwi'n disgwyl ymlaen. Mae gen I obaith o weld mwy o hyn yn dod. Bod da ni'n dweud weithiau, neu mae pobl yr ardal yma'n dweud, os ydyn nhw wedi blasu rhywbeth neis, dwi wedi clywed pobl yn dweud, bod blas chwanag arno fo. Chi'n gyfarwydd efo'r ymadrodd yna, fod chi'n cael, oedd y deisan yna neis, oedd blas chwanag. Bod chi wedi cael rhyw flas ar rhywbeth, a ydych chi eisiau mwy ohono fe. A dyna yw'r atgyfodiad. Mae'n rhoi blas I ni o'r nefoedd. Mae'n rhoi blas I ni o'r deyrnas sydd yn torri trwyddo, ond sy eto I ddod yn llawn. So yn sydyn iawn bore yma, da ni jyst am edrych ar rhai o'r delweddau yma mae Paul yn defnyddio yn ei lythyrau yn sôn am y gobaith Cristnogol. Ac yn ddiddorol iawn, mae'r yn meddwl Paul, mae'r gobaith am yr atgyfodiad wedi clymu mewn hefyd gyda addewid a gwaith yr ysbryd. Felly fyddai'n sort of yn cyfeirio atyn nhw gyda'i gilydd ac interchangeably I ddefnyddio yng Nghymraeg gorau. So, yn sydyn iawn, da ni'n mynd I edrych ar bod atgyfodiad Iesu fel blaenffrwyth, neu rhagflas, bod ni'n mynd I edrych ar atgyfodiad Iesu fel ernes, lot o geiriau mawr, ond fyddwn ni'n mynd trwyddo nhw, fod gobaith Iesu yn sil, a wedyn bod atgyfodiad Iesu yn anogaeth I ni ddyfal barhau. Ac yr adnod sy'n clymu'r cyfan at ei gilydd yw hwn o adnod 15 Rhufeiniaid. Felly dwi'n gweddio y bydd Duw ffynhonnell gobaith yn llenwi'ch bywydau gyda'r llawenydd a'r heddwch dwfn sy'n dod o gredu ynddo. Ac y bydd yr Ysbryd Glân yn gwneud I obaith o'r lifo yn eich bywydau chi. So at blaenffrwyth gyntaf. So, yn llythyrau at y Corinthiaid, mae Paul yn sôn am atgyfodiad Iesu fel hyn. A mae'r geiriau ar y sgrin. Ond y gwir ydy bod y Meseia wedi godi yn ôl yn fyw. Mae fel y ffrwyth cyntaf I ymddangos adeg y cynheuaf. Fe ydy'r cyntaf o lawer sy'n mynd I gael ei codi. So bach o gyd-destun hefyd yn rhy ddwfn. Be mae Paul yn siarad amdano fan hyn yw oherwydd fod Iesu Grist wedi atgyfodi. Oherwydd fod Iesu oedd yn farw wedi dod nôl yn fyw, bod hwnna'n flaenffrwyth o be sy'n bosib I bawb drwy ffydd. Hynny yw, mae'n dweud mai nid marwolaeth sydd ar gair ola. Oherwydd fod Iesu wedi atgyfodi, fod na atgyfodiad mwy ar y ffordd I bawb sydd yn credu. A mae atgyfodiad Iesu ydy y cyntaf o blith pawb sy'n mynd I atgyfodi. A mae'n dweud wrth y Rhufeiniad wedyn, hefyd mae'r ddelwedd yma o blaenffrwyth neu rhagflas y blas cyntaf. Ac am yr Ysbryd Glân mae'n siarad fan hyn. Ond ni hefyd sy'n Gristnogion ac wedi derbyn yr Ysbryd Glân fel rhagflas o beth sydd I ddod. Yn ddiddorol yn dydy y ddelwedd yma o'r atgyfodiad a gwaith yr ysbryd fel blaenffrwyth neu rhagflas o'r gobaith sydd yn dod. Nawr, da ni'n byw mewn byd toredig yn dydyn. Da ni gyd yn teimlo yn llawer rhy aml bod pethau ddim yn iawn yn y byd yma. Yn dydyn, mae yna bobl yn sâl, mae yna ryfeloedd yn digwydd, mae yna bethau yn pwyso arna ni. Ond mae'r atgyfodiad yn dod fel blaenffrwyth. Mae'n dod â tipyn bach o'r nefoedd mewn i'r byd toredig yma nawr. A nid rhyw ddychymyg bach yw hwn. Dwi'n yn siŵr amdano chi, ond dwi yn llawer rhy hawdd yn gadael i'r tywydd effeithio mwd fi. Os rai o'n chi'r un peth, chybod? Ac so mae'r bythefnos diwethaf wedi bod yn complete rollercoaster emosiynol I fi. Just
Jyst achos bod y tywydd wedi bod lan a lawr. A dwi'n bod yn onest gyda chi nawr. A da ni'n gallu byw yn bywydau fel yna, dydyn? Da ni'n gallu gadael i, chybod, y tywydd effeithio sut da ni'n teimlo. Da ni'n gallu gadael i sut mae pethau mynd yn y gwaith effeithio ac yn y blaen. A dim i ddim, mae'r pethau yna'n bwysig yn ystyriaethau pwysig. Ond dwi ddim yn ffordd dda o fyw, nag yw. Gadael i ni gael yn mynd gyda ton y dydd. Yn yr atgyfodiad, mae gyda ni rhywbeth solid, mae gyda ni rhywbeth sicr neith yn cynnal ni. A mae atgyfodiad Iesu wedi dod fel blaenffrwyth o hwnna. Mae e wedi rhoi blas i ni yng nghanol y byd yma sy'n newid o sut fydd pethau pan fydd Iesu'n dod nôl i roi popeth yn iawn yn derfynol. Nawr, ar hyn o bryd, mae'n amser lle mae garddwyr yn dechrau wneud gwaith yn eich gerddi. Pwy sydd yn bobl sy'n licio garddio yma? Oes na rai? Na. Dwi'n gweld Jan yn y cefn yn dweud na. Jan, this is your world. Ond ti'n gadael ei Gareth, mae'n siŵr. Ond mae'n amser plannu pethau ar hyn o bryd. A dwi wedi bod yn brysur. Dwi wedi bod rhai o'ch chi wedi cael tor o, chi'n chwerthu fyna, rhai o'ch chi wedi cael tor o beth dwi wedi plannu, a fi'n mynd rownd yr ardd yn dangos i pawb beth dwi wedi plannu, a pawb yn eich yn sy'n yna, achos ar hyn o bryd, yr un beth chi'n gweld ydi mwd, neu brydd. Ond dwi wedi plannu 3 gwahanol fath o datws. Tatws 3 gwahanol fath. Ac da ni ddim actually yn bita lot o datws. So os di pethau mynd yn dda, felly geith rhai ohonoch chi freebies yn hwyrach yn y tymor. So, tatws newydd, second earlies a main crop. So yna ni, mae yna Eirian yn gofio beth dwi'n siarad amdano. Ac a'r gobaith yw, ac gobaith llai sicrach na'r atgyfodiad falle, yw pan ddeith y tatws newydd, dyna fydd y ffrwyth cyntaf ynddo. A fydd hwnna'n arwydd o beth sydd i ddod. Ac i chi'n gweld y ddelwedd efo'r atgyfodiad fan hyn. Mae atgyfodiad Iesu, mae e fel ffrwythau cynta'r tymor. A ni'n gallu mynhau y ffrwyth yna, ond mae e'n arwydd bod yna fwy i ddod. Mae yna fwy i ddod. Yng nghanol y byd toredig yma, fe nath Iesu atgyfodi. Ond da ni dal yn byw mewn byd toredig, byd trist ar hyn o bryd. Ond oherwydd fod Iesu wedi atgyfodi, mae gyda ni arwydd fod na fwy yn dod. Fod Iesu'n mynd i ddod yn ôl a rhoi popeth yn iawn. Bod e'n mynd i sychu pob deigryn a bod e'n mynd i adfer a creu nefoedd a deiar newydd. So, blaenffrwyth. Yr ail ddelwedd, ernes. Nawr, ystyr ernes, mae hwn yn derm o'r byd cyfreithiol neu'r byd ariannol. Ac mae e'n beth sy'n cael ei ddefnyddio yn Beibl.net ydy blaendal neu deposit. Y taliad cyntaf wrth brynu rhywbeth neu eiddo. Ac yn amser y Beibl, fel heddiw, pan oedd ernes yn cael ei roi i lawr, pan oedd blaendal yn cael ei roi i lawr, oedd y cytundeb o'r pwynt yna ymlaen yn hollol sicr ac yn hollol watertight. Oedd rhaid aros falle i'r holl daliad, yr holl arian ddod trwyddo, o'r moment oedd yr ernes yn cael ei osod, oedd popeth yn ddiogel, oedd popeth yn saff, oedd perchnogaeth yn cael ei drosglwyddo. Gwrandewch ar y geiriau yma gan Paul eto at yr Effesiaid y dro yma. Ac wedyn chi sydd ddim yn Iddewon hefyd, cawsoch chithau eich derbyn i berthynas ar Meseia ar ôl i chi glywed y gwir, sef y newyddion da sy'n eich achub chi. Y newyddion da oedd fod Iesu wedi i groeshoelio, a fod Iesu wedi atgyfodi. Wrth ddod i gredu yn hyn, y croeshoeliad a'r atgyfodiad, cawsoch eich marcio gyda sêl yn dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sêl hwnnw
ydy'r ysbryd glân oedd wedi addo i chi. Ewn ni siarad mwy am seil mewn munud, ond gwrandewch ar hwn. Yr ysbryd ydy'r blaendal, neu ernes, sy'n gwarantu'r ffaith bod lle wedi gadw ar ein cyfer ni. Yn y diwedd, byddwn yn cael ei gochwn yn rhydd i'w feddiannu'n llawn. Rheswm arall i'w foli am ei fod mor wych. Nawr siarad yn benodol am yr ysbryd glân ma Paul fan hyn, nid yr atgyfodiad per se. Ond mae'n ddiddorol yn dydi fod pŵer yr ysbryd glân yn cael ei roi fel ernes, fel blaendal, fel deposit. A mae'n ddiddorol, mae Duw sy'n rhoi ernes i ni, nid ni sy'n rhoi ernes i Dduw. A dwi eisiau aros am hwnna am funud. Chos da ni yn gallu wneud y camgymeriad weithiau yn dydyn, o feddwl, wel, os da ni eisiau bod yn iawn efo Duw, neu os dwi eisiau profi maddeiant a grym yr atgyfodiad yn fy mywyd i, dwi angen wneud rhywbeth i plesio Duw. Dwi angen wneud fwy o ymdrech, dwi angen rhoi fy nghyfoeth i Dduw, dwi angen cael mwy o gweithredoedd da. Ond na, gwaith Iesu ydi o, a Duw sy'n rhoi ernes i ni. Mae'n dod trwy ras, mae'n dod trwy cariad, mae'n dod trwy heilioni Duw, nid yn ymdrechion ni. Mae'n ddiddorol yn dydi, mae Duw sy'n rhoi yr ernes i ni. Ac yn benodol fan hyn, gwaith yr ysbryd glân, y mywyd pawb sy'n credu ydy'r ernes. Ac felly mynd mlaen at yr un nesaf, y sêl. Nawr, dim sêl fel seil, nid fel car boot sale, ond seal. Y stamp neu'r marc arbennig oedd yn cael ei roi ar llythyrau yn yr hen amser. Yn y byd hynafol, bydde sêl yn dynodi gwerth rhywbeth, neu perchnogaeth rhywbeth, neu awdurdod rhywbeth. Bydde fe'n cael ei roi ar eitem werthfawr, neu bydde fe'n cael ei roi ar ben llythyr i ddangos bod e'n lythyr oedd yn cario awdurdod. Bydd fans Wolf Hall neu period dramas eraill yn gwybod fod golygfa'n gallu cael ei droi ar ei echer pan mae yna lythyr yn cyrraedd efo sêl y brenin arno fe, yn dweud bod pen hwn a'r llall a mae'n cael ei dropio off ac yn y blaen. Hynny yw, mae'r ddelwedd yma o sêl yn golygu bod stamp Duw ar rhywbeth. Mae hwnna'n newid popeth yn dydi. Yn yr hen amser, pan oedd rhywbeth yn cael ei ddweud efo stamp y brenin neu stamp y Cesar, oedd e'n newid y stori. Nawr, mae'r delwedd sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yw fod, neu ddarllen yr adnodau eto, cawswch chithau eich derbyn i berthynas â'r Meseia ar ôl i chi glywed y gwir. A fel ni'n dweud, y gwir oedd Iesu wedi groeshoelio, Iesu wedi atgyfodi. Sef y newyddion da sy'n eich achub chi. Wrth ddod i gredu ynddo, cawswch eich marcio gyda sêl sy'n dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sêl hwnnw ydy'r ysbryd glân oedd wedi addo i chi. Sêl, stamp. Yn atgyfodiad Iesu, ac wedyn yng ngwaith ysbryd Duw, mae stamp Duw ar bawb sydd yn credu. Mae awdurdod Duw wedi ei roi. A mae e'n newid y cyfan, dydy? Dydy Cristnogaeth ddim jyst yn rhyw syniad bach neis. Dydy Cristnogaeth ddim yn rhywbeth, fi oedd lot ohono ni weld ffilm neithiwr. Ac oedd yn ffilm da, o'n i'n meddwl, oedd yn mynd trwy stori Iesu Grist. A just fel stori, mae yn stori dda. Tasyn ni just yn gweld e fel stori.
Ond mae mwy na jyst stori. Oherwydd atgyfodiad Iesu, mae stamp awdurdod Duw ar y stori yma. A mae hwn yn stori sydd yn newid hanes y byd mewn ffordd sylfaenol. A mae e'n gallu newid eich stori chi mewn ffordd sylfaenol. Does dim rhaid i ni nawr byw yn ôl tywyllwch y byd. Ond oherwydd atgyfodiad Iesu, da ni'n cael yn gwahodd i fyw yng ngoleuni'r deyrnas. Da ni'n cael yn gwahodd i fyw yng ngoleuni Crist sydd wedi atgyfodi. Mae Paul yn dweud eto wrth yr Effesiad, cododd Duw ni nôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu, a'n gosod i deyrnasu gydag yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gyda fe. So ymlaen felly at y ddelwedd ola, sef bod yr atgyfodiad yn annog ni i ddyfal barhau. Nawr mae'r atgyfodiad, dwi ddim just yn dweithio ni hold tight ac edrych ymlaen i'r dyfodol, ond mae'r atgyfodiad hefyd yn rhoi grym i ni fyw fel pobl Iesu yn y byd ac yn y fan lle rydan ni nawr. Mae Paul yn dweud wrth y Rhufeiniaid eto, a dyn ni'n gallu bod yn llawen hyd yn oed pan dyn ni'n dioddef. Am hwn yn rhyfedd, dydy. Be sy'n ei hyn yn bosib? Be sy'n neud e'n bosib i bobl fod yn llawen hyd yn oed pan maen nhw'n dioddef? Am ein bod ni'n gwybod fod dioddefaint yn rhoi nerth i ni ddal ati. Mae'r gallu ddal ati yn cryfhau ein cymeriad ni. A dyna sy'n rhoi ni'r gobaith hyderus sydd gynnon ni. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna. Am fod Duw eisoes wedi tywallt ei gariad yn ein calonnau drwy roi'r ysbryd glân i ni. Nawr mae yna rhyw paradox, mae yna rhyw tensiwn creadigol drwy fyw fel pobl yr atgyfodiad, so pobl sydd gyda'n llygaid a'n calon tuag at y byd sydd eto i ddod yn llawn, ond da ni'n siŵr byw felly heddiw yn dydyn. Mewn byd o ryfeloedd, mewn byd o salwch, mewn byd lle mae pobl ddim yn neis i'w gilydd. A pan da ni wedi blino, da ni ry mor flin efo pobl eraill, lle mae pobl efo ni. Sut mae byw fel pobl yr atgyfodiad yn y byd yma sydd wedi torri? Yn y byd yma lle mae dal anghyfiawnder, lle mae dal tlodi salwch a trystwch. Wel, y gwir amdani yw fod Cristnogion yn gallu slipio i ddau ffordd. Ar un llaw, mae modd i ni galedu yn erbyn y byd, yn does? Mae modd i ni weld y byd fel gelyn a meithrin rhyw calon galed a jyst bod yn negatif ynglyn â popeth. Ond ar y llaw arall, dwi'n meddwl y dyle'r atgyfodiad, y ffaith bod ni gyda'n calon a'n llygaid ar y gogoniant sydd eto i ddod yn llawn, fe ddyle fe ryddhau ni i weld y byd gyda llygaid Iesu. Fe ddyle fe ryddhau ni i weld y byd gyda llygaid tosturi a cyfiawnder Duw. Ac wrthos yma, o'n i'n crafu pen am bethau i rannu gyda chi bore yma. Nes i ffeindio'n hun yn darllen un o fy arwyr i ar Tudur Jones. Rhywun dwi heb ddarllen ers blynyddoedd, ond nes i sgwennu llyfr amdano fo blynyddoedd yn ôl. So nes i ddarllen gormod ohono fe blynyddoedd yn ôl. Fi wedi cael rest o ddarllen so fi wedi dechrau darllen eto nawr. Ac dyma oedd ganddo fe i ddweud ynglyn â gobaith yr atgyfodiad. A mae ffordd mae'n sgwennu falle'n anghyfarwydd i rai, ond neu trio helpu ni ddeall. Ond gorfoleddu mewn gorthrymderau yr ydym. Hynny yw, da ni'n llawenhau, da ni'n pobl o obaith, ond yn aml yn byw trwy bethau anodd. Ni allwn obeithio
ond gan ochneidio. Da ni'n gobeithio, ond eto da ni'n ochneidio bod y byd yma dal yn dywyll a dal wedi torri. Oherwydd trwy roddi ni ei ysbryd, creodd Duw anifyrwch ynom. Be mae hwnna'n golygu? Anifyrwch. A bod Duw wedi oherwydd bod ni'n bobl sy'n credu wedi profi'r atgyfodiad, mae gyda ni rhyw discontentment gyda'r byd fel mae e. Gyda ni rhyw hiraeth i'r byd fod yn wahanol i sut mae o. Mae'r gobaith yn cyferbynnu mor boenus a'r tristwch a'r llygredd sydd o'n cwmpas yn y byd. A'r anifyrwch hwn sy'n gwneud Cristnogion yn chwyldroadwyr. Maent dan orfod i newid y byd. So be mae Tudur Jones yn deud, a dwi'n cytuno gyda fo, yw oherwydd bod ni'n credu yn yr atgyfodiad, oherwydd bod ni wedi'n llenwi gyda'r ysbryd glân, ond eto dal yn ffeindio'n hunain yn byw mewn byd sydd wedi torri, dyle fe greu rhyw, fel bydden nhw'n dweud yn Saesneg, holy discontentment tu mewn iddyn ni. Dyle ni peidio bod yn gyfforddus yn y byd yma. Da ni eisiau newid y byd. Da ni eisiau gweld mwy o'r nefoedd yn torri trwyddo yn y byd yma. Da ni eisiau gweld mwy o'r deyrnas sydd yn dod yn awr. Da ni eisiau gweld y caeth yn dod yn rhydd. Da ni eisiau pobl sy'n byw dan orthrwm yn cael ei rhyddhau. Da ni eisiau pobl sydd yn sal, yn profi iachad. Da ni eisiau pobl sydd yn y tywyllwch brofi y goleuni. Mae'r atgyfodiad yn helpu ni beidio bod yn gyfforddus, os yw hwnna'n neud sens. Mae'r atgyfodiad yn helpu ni hiraethu, dwi'n adfer y gair hiraeth nawr yn ei ystyr da. Mae'n hiraethu ni i brofi mwy o'r byd sydd i ddod yn bywydau ni heddiw. A mae Duw wedi galw ei eglwys, chi a fi, i fod yn bobl yr atgyfodiad heddiw. Chyfo be, gwai ni rhag trin yr eglwys fel waiting room ar gyfer y nefoedd. Mae yna beryg i ni feddwl am yr eglwys felly weithiau, yn does? Mae rhyw glorified waiting room am y nefoedd ydy'r eglwys. Na. Mae yna alwad, gweinidogaeth a cenhadaeth gan Dduw i'r eglwys, sef i ddangos i fyd blinedig a toredig beth yw gobaith a grym yr atgyfodiad. A fel mae Paul yn yr holl lythyrau yma at y gwahanol ffrindiau yn dangos, mae e wedi rhoi rhodd yr ysbryd glân i ni gael byw yng ngoleuni a grym yr atgyfodiad. Gen i blygu pen mewn gweddi. Wel, y Dduw Dad, da ni yn diolch y Dduw Dad. Mae nid y groes oedd diwedd dy stori di, ond i ti atgyfodi. Ac o Dduw Dad, i ni'n diolch fod y stori yna'n parhau i gael ei adrodd nawr. Y mywyd pawb sy'n credu yn dy enw di. O Dduw Dad, i ni gofyn ti weld pob un ohono ni. Gweld pob un ohono ni yn bersonol. A rhof a ddeiant i ni o Dduw Dad am fyw yn bywydau'n llawer rhy aml yn y tywyllwch neu o leia yn gadael i'n gobaith fynd fel toner môr yn cael ei effeithio gan y tywydd neu gan y moods neu gan bethau sy'n digwydd yn bywyd o un dydd i'r llall. Gad i ni roed yn gobaith yn addewid yr atgyfodiad. Yn dy atgyfodiad di, bod ni wedi cael blas o beth sydd i ddod. Sef dy fod ti yn dawel yn y cefndir yn trwsio'r byd, yn trwsio bywydau, yn adfer creadigaeth yn ôl i dy fwriad perffaith gwreiddiol. Ac o Dduw Dad, wrth i ni ffeindio'n hunain nawr yn credu yn o ti, yn credu yn datgyfodiad di, ond yn mynd yn rhwystredig yn y byd yma sydd wedi torri. Gyda'n bywydau personol ni falle
sydd wedi torri. Wel, helpa ni beidio caledu o Dduw Dad, ond hytrach gad i'n rhwystredigaeth ni droi yn rym creadigol o Dduw Dad, wrth i ni fel unigolion ac eglwys feddwl a cerdded mewn ffydd, mwyn rhoi blas i fyd blinedig o'n cwmpas ni o'r dy gariad a grym datgyfodiad di. O Dduw Dad yn gweddi ni yw y welwn ni fwy o dy deyrnas di yma yn bywydau, yn ein tref, yn ein gwlad a'n byd. Megis yn y nef, fechu ar y ddeiar hefyd. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod ni heddiw yn cael adnabod ac addoli Duw sydd yn fyw. Amen.